Está más bueno que un ganso podrido. Vení, Fran. Qué fogata bárbara. ¡Adentro! Eso es una fogata. Esto es una fogata, Vení, Fran. Van a ver un bombero. Fran, vení acá. Saca una foto ahí. Ahí, ponete ahí, cerca de todo. Acá. Cuidado, no muy cerca que se pueden quemar, chicos, Mirá. Fran. Espectacular, Mirá para acá. Fran. Lo armamos, muchachos, lo armamos. Cuidado, Agus, Re juegos esta parte. Mirá, ponete mirando para acá. Mirando. Mirá, saqué una parte de esta gigante. Dale, tirala. Vamos. No se desarme el fuego, ¿eh? Papá, Siempre hacia arriba tiene que ir. en realidad... ¿Estás loco vos? ¿Qué te pasa? Papá, ¿Qué? voy a sacar esta parte. Esto no tiene que ir para arriba. Dejale, dejale para mí. Esta tenemos. Me quemó la vista, papá. Sí, estás muy cerca. Me quemó la vista. ¡Ay! Ay, Agus, por favor. ¡La vista! No me digas eso. ¡No veo! Me quemó la vista. Cuidado, Agustín. No se acerquen mucho, que hay viento, del árbol. Ya está. Que saco del árbol. Perfecto, tíralo. Papá, De este lado se tiran. Fran, hago la última. de este lado Chicos, ya se tiran. está. Ya está. Ya Francisco. participamos todo, listo. Ahora la última. Disfrutemos el fuego, vamos. Ahora Vamos. para lo final. La más Fran. Bueno, ¿quién iba a cantar ahí? Hola, Fran. Empezá a cantar, dale. Juan. Hizo mierda. Ven, chicos, ven, chicos. Cuidado, chicos, ¿ves? ¿No dan bola? Tienen que dar bola, si no, salen lastimados al pedo, los golpes. ¡Qué fuego! Pero no vas a ponerlo así, pobrecita. Después. Ahora siéntense y disfruten del fuego. Ahora hay que dejarlo que vaya para arriba. Miren el fuego que bárbaro. Acá tengo una super rama, super chulo, super macalunga. Ah, bueno. Está bien, está. ¿Cantamos el meretetengue todo? Dale, cantemos. Meretetengue, tengue, tengue. Meretetengue, tengue, tengue. Meretetengue, tengue, tengue. Se armó el quilombo. Se armó el quilombo. ¡Ay, cantamos! ¡Yo! Una araña te van. De este lado y bien. ¡Chúmbate! No, ¡Al fuego se ha dicho! Fer, Ahí bien. de este lado que bien. Ya bastante De este bien. lado. ¡Ay, es el mejor! ¡Allá! Este es el mejor fuego, exacto. Estamos calentito ahora, Lo ¿eh? hicimos nosotros, chicos. ¡Esta no! ¡Esta no! ¡Esta no! Agustín, no tires tan así.